Itu long apa ini pengen tahun dulu. Lap bisa. Alam itu. Labo lo mea. Itu long cap. Labo. Kadong deh. Ini kita berdua dulu kelas ini. Opsi bom. Celebration long itu. Dun my Like sport department. Lapen empire. Adalah sport turnamen si kangku ku alam cot kali lo. Diamond Jubilee celebration ta kangku lo lah bangso kangku amre lo. Ili tum cetong rapet. Jirsong Club advisor ake hai don sing terang pen chenglok ili tum la celebration committee kacipahem kupon la pen Jirsong Club along kacipahem kupon dak cetong rapet kaduwi kethe giding atu ingir marlia tu ni marlia tu la pen ini la bangso celebration kangku la bangke Inter Club cricket tournament puno laso tournament along ini la ke chengsi a match along ka chepate a players ihina bangke na temi khola yang club yang team di la pena ko ihina bangke yellow wing Timi khola. lalunggaon Rojapathar Tinali Lalunga. Lasya thip yelama ke lahelo. Kacini ni atum da dukop tahay mani mana. Ilitum richo hidi Jirsong Club pining an ningkan thokep kepling lo. 1965 ningkan si ilitum labangso Jirsong Club ya amhang thek lo. Basi pining an bang ningkan thokep kecok. Lasi Laningkan thokep kecok bang ali tum Diamond Jubilee kule ali tum celebrate ponang kusi kado be chingwai chingsai lo lasi pini la bang so Anggi, khole. Cover no hobo niki? Cover ma. ko aru sotuk ta Cover ma. không biết đâu có lúc bảo đi thằng nó Ini sob kargi he no. Sob rohang teron terang sob kargi. ini pak no labang untiu kelah ada yang belum Marsani labang ke nili tu richo di arara tum phat ke arni ke me arni sosi ni tu ke hopon lo athe pini labang sorni ke nili tum la richo di Jirsong Club ningkan trokep kecok Diamond Jubilee celebration labang so celebration ta pini kang pu pon lo lapen ke chengsi la so celebration na bangke nili tum lang pherang kang pi phan panong pensi Inter Club cricket tournament padu pon lo la si pini ke chengsi a celebration na bangke la Inter Club cricket tournament si itum padu ni ko na farman si padu pon pa labang so tournament abangke nili tum 31st March ansi padoji halas or nisini tum angdung kiti kapathu padu pon tang tila bang so tournament long kanta club penang chitong duin busang litum ninchi thepon do sport department atum game and sport department tum nilitum hanang pachini tengke team hokep ke kom ke usi nilitum chini do join fees ko an join fee suri siwet
golden jubilee bangso a celebration ke paduji bangke nilitum April 16 ani si padupo lasi pini pen la 31st March ana bangke tum game and sport la so program si padulo pen ko pipis ke la patu pen anat ke patu anat ke la anvelo sita April first week ang bong bangke ditum literary section competition paduji hala bangke inter school ang bong si paduji hala dake quiz competition lapen drawing and handwriting competition lapen hirjir ki hir so competition paduji hala bangke April first week ang bong si paduji la hirjir ki hir bangke school sumartum hanchot na matela school sumartum inter school lo inter school dak lang fer long kon my school kido la school high school tina long pensi bang tangte Arni niltum arni si farmansi padupo ajo nona ko ke niltum non mat ke kupi pisi ke chingwai pon kupi beja mixi ke deng pon ji la bang suar ni kajisi ke ponang litum non mat la diamond jubilee arni kachi se ka bangke la pulo la non la soprang kon son kon ma nilitum la competition ke padu la bangala soni prize distribution padu po la penan part ame richui dia furkimo po epak alu nilitum kangpu pon padu ji hala so lo bangke lapu kopene souvenir pu asonta kalilo hadake kopene tomuso putavelo lapen kopene hirijir putavelo hala so lo long bangke ni tum la richui dia long ko anma rong kedo lapen ako hawarsu kedo latuma furkimo se hada bangke long non laso akama bang non klembom se hala so ni bangke laso lo tame itum inkupon lapen ako laso arni si laso a club a founder tu kon ma non achi thik dola alang li tum hansi tame tum hangsi la sorni karcho padoji la pena ko non an ex members a president a secretary la kadogo we tum han a family members tum han ke dola tum han ke la ke wang po kawe pusi tame a family member tum han me ni tum hang eji karcho padoji la pen ladak richo hidilong kon ma a khei ke do selected akhe atum amethang a culture ladake pache paklang gi phansita me ni litum ke hang pon padoji ta pen rong asar ru basar ricoi dilong kon ma rong asar ke do la rong asar ru basar tum an ke ladak hang pon et ketong pon et tangte la tengsi a president hanse sangho Hondor Singh hanse apena ko a secretary bangke dum phonglok peralong kalitang alangli paniram tok labang so club long rong ko an si doig lo rong ko an chingrum men si ke do lo la so club ke rong ko an lo pulute richui dilong ke ong dung arong pena bangala so club long ke member nang dudu penon ta la puri richui dia sai pena bangke bang ho founder member tu ke non ta dola ta pen richui di pen ang tan pen si tame la so club kangpu amhang pa thek lo nang cherap tundu alang litum ke tum amen en pon melo kalitang hemari teron ex em lo la pena ko ex minister khorsing ingti la pen aku do thulang elitum hala ex em lo roton teron alang li sarbura alang litum ke ricoi dia sor kali sitame alang litum ta labang so klub am hangke pathe gelong alang tum naga cerap na tum lo se alang litum han an sitame la swarni tum ki hangpon erji bhan ni tum chi sikon o tournament bangke nili tum winner lo di winner tum han bangke tum suri KFCPG la pen runners up tum han suri Troxy la pen third place tum han suri pho la pen kapre dolang trophy do ima trophy da do with trophy lo padu